kisah ibu ya. Kami mohonkan jangan siaran langsung karena demi ketertiban keamanan kita semua. Baiklah kita tawarkan ya. Di sini masih ada ketinggalan rombongan yang dari 2008 Bapak Toyo. Untuk itu dengan rasa hormat Bapak Toyo silakan naikkan tampilkan. Bisa menyebarkan sebuah lagunya Pak Toyo. Bapak Halim, alhamdulillah sehat Pak.
untuk tuan rumah. Tapi sebelum itu kita himbau kembali ya, karena ini adalah genre remix. Saya mohonkan untuk seluruhnya jangan memposting di media manapun ataupun siaran langsung untuk malam ini ya, demi ketertiban keamanan kita. Galau-galau akor. Oke, saya ucapkan selamat datang untuk Bos Betty Indri. Untuk itu dengan rasa hormat kami, Bos Betty Indri silakan naik bersama Betty-Betty-nya. Yes. Ini acara kita galau. Yang hobi berjoget silakan naik, tak apa-apa. Kalau tak buat di atas, di bawah. Yang penting kita happy akor. Yo. Tentunya bersama saya Orin Pratika dan Ralen DJ bersama Bang Anto dan Bang Rafi. Yo. Coba rindu.
Oke, terima kasih untuk keluarga Ibu Betty bersama besti-bestinya. Baiklah, kita sangat berbahagia malam ini masih ditemani oleh Anto.
Mudah-mudahan lagu tadi bisa menghibur kita semua yang ada di sini. Kita panggilkan pemenang yang berikutnya. Oke, baiklah kita panggilkan untuk pemenang yang berikutnya. Rizal Indobut. Rizal Indobut masih seputar kita. Untuk Rizal Indobut silakan membawakan lagu kesayangannya. Mana Rizal Indobut? Yuk. Rayu Tuhan, Rayu Tuhan. Rayu Tuhan. Asik. Si kebaya merah.
engkau